Ha, kardom don marli. Non sudak kachetongte jo ding pik pik anlo jo. Setame neli upai avedet pu alamthe penlo. Neli pai keso kechelena pen amat ihin kedam, ihi kedam, lapuson amatsi di neli video vlogs kabonaiji aphan abangke apor chelongledet. Si pini neli nanglitum labangso video pen kevang, nanglitum aphan kapachiniji isi alamthe abangke lalo. Non sudak ke kachihung nai April May, labangso chiklo adang angbong ke ilitum ke Karbi atum ke okhan kachuri apor lapen sai katiki apor. Si mo sai katiki abangke mo next abang le chethan thunang, pini abangke ok di. Ok pulote kadokave aphanta oklo, pini ke lang ok aphansi neli nanglitum aphan nangthan pachinipo de. Ili kadokave ke la kalijini ok non lapen supply ok setame lang ok pulote lang oklo, ok pulote oklo di. Si amen dolang ilitum ok pusi puchot seta ahokpet abang pini neli nanglitum aphan klardak pen nangpachini kangtung abang lalo, nanglitum ta nangchibi non lapen lang ok koson pensi ok pu kephophedet ma, ba ok puson ko-an do ma, ok pu kephophe son ko-an do ma, labangso alamthe si neli nangthanji mati di, nanglitum ta che-share che-share non lapen chethan chethan non. Labangso aphrang neli nanglitum aphan choningrilo, la neli channel aphan nang subscribe pitha, nang share pitha, lapen anpar abangke like, comment di. To, tangte chethan nang philona. Ilitum lang ok pulo tangte ili kajiluni along le longlok setame ili kecho ning samjin lapen kechonam seta di ning samjin. Tangte lang ok pipi pensi kechomelo pulo tangte jangthu pen karnu ta chome, lapen kemung ta chome, lapen kephi ta chome, ketun hanthor pen ta chome, jo kechome-i ason do-o. Lang ok pulo tangte setame akechome na, akechome na ok aphan abang lang ok hedi, amen ok pu phophedet. Lasi son ko-anlo labangso ok ke-ok lo tema setame amen abang lang a-ok pu hedi, phophepin. Jo lapuson a-ok ta do. Si labangso ok abang neli nanglitum aphan nangthanpo, nanglitum ta ako chethan chethan, che-share che-share non de. Akechome nai ke kopilo ma pulo tangte amen ta ok pu phophe, laso ok abang kopilo pulote kechengsi ke nutun. Nutun lo, hai lo, nujung lo, lapen borok, puthi, pencha, nutheng, nune, babuni, ledang, jo lahai hui ta kalanglo. Lasi ok pu hedi lang ok an angbong pen latest amen keklang dong kopi ok lo nanglitum chini ma? Lata neli nanglitum aphan nangthandetpo, lata che-share che-share non. Di, ok pu latest amen keklang dong abangke ok chonghan, ok langso, ok longbui, ok nempo, jo lahai hui helo. Latum aphan ke ok pu jongsi paphophe pulote akaprek pen ke papho ta athai avelo di. Do-o, lason he amen he. Si nanglitum ta munthi munthi non, son ko-ansi ok ke-ok lo tema setame ok pu kephophedet alang a-ok ta do. Lasi labangso ok amen penang atum chini, penang atum chinine. Oi, dambom, tovar dambom mane pisar aphan ta thekthu longlok. Hala ke ma. Nang kenal lo pisar? Nang kenal ma pu? Lala lo. Lala. Ameti. Ala ke hedi. Nang ne pisar lo mati di, sarpi ta sarpi o lo. Anke ne ison alam rat atum aphan kethan do, nang ta than tha ison ba. Pilo. Lang a-ok pu, lang ok pu hedi, lang a-ok ke ok lo seta ok pu kephophepin ok amen nang chini ma? Chinine ne. Chinine. Ison ta chinine. Chinine. Ne pisar ta chinine ta hu. Ne pisar ta chinine. Lasi la neli nangkethanpo an abangke nanglitum chethan chethan ne. Alamthe abangke lahai munthi damledet pusi hedi ok te ok lo. Han ta han lo jo lason. Lasi han ta amen do, inglong ahan ta lapen kaprek kaprek mo kechini thu le thotji aphan chethan chethan na. De, anpar abangke jo la pisar ke han ta amen do, inglong han hedi. Okay. Lasi mo chethan chethan non, che-share che-share non, neli pini ke puthot ako labangso channel along kachevang ithu, labangso alam nanglitum aphan pachinilo, ning thelo, nanglitum ta chethan chethanpo pulo. Si to tangte next along abang le ilitum chetong thu nang don marli de.